Baik, kita lanjutkan materi ke 16, 17, 18 di buku Aisar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wada'a, wada'a. Jawaro, jawaro. Wasaba, wasaba. Hawaza, hawaza. Kasawa, kasawa. Mawata, mawata. Khawana, khawana. Zawala, zawala. Abata, sajaha. Khodaza, zaroza, sakalama, nawa. Ha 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 ha. Ho ha ho ha. Ba ha bahata, bahata. Hazala, hazala. Hasama, hasama. Kaharo, kaharo. Hana'a, hana'a. Jahada, jahada. Zahala, zahala. Sahawa, sahawa. Hadama, hadama. Haro'a, haro'a. Ata, ata. Ata, ata. Asa, asa. Asa, asa. Adama, adama. Haza'a, haza'a. Khoba'a, khoba'a. Kala'a, kala'a. Asaro, asaro. Awana, awana. Jasa'a, jasa'a. Haza'a, haza'a. Abata, sajaha. Khodaza, roza, sakalama, nawaha. Sadaqallahul adzim.